কিন্তু সরাও না, আলাদা করো, নিউজ চেহারা বাইরে সব দিক চেহারা ইয়ে করো, এক্সপোজ করো, সিঙ্গার আগে যাবে। Jotono lam sogo sini YouTube channel o sing agini thekano te sini timni borok bai sing belakino sini o channel o khorang si sirgi kok sai phaimero bo sungdoka tangi hinmale Agartala wo belakino te hekaba sak phalmani belakino bari tongka hekaba belai tam sanai abo norno bujina sidi jara legend oke aikino beslai tiklai hekaba buarok tiklai wari hiti manalai hekaba belakino buji thakanani sengka khayu sengtangai okok saka hintong ba sengbo okok no ma saka tangi hinmale jora phayu jora thango tabuke iPhone paina bage rokse tei yango chapek na bage thangai tei manjaka alkas bosongni borok bai kir norong tam wansuk aboni bisingtino sengtini o bidino masram ke tei abo norong bo kamkino wansung na sidita a jeta manjana roke borong nake iPhone painan bagi se thangkana rokni gumma borong a biduni tolao o borong le iPhone painan bagi se tei chapek na bagi thang to gahni rokbo belakeno kok singi tongor bo sungdoka abo norong tabu display o nugibo tongma kana he diba inke a jagani betreno Agartala ni borok কয়েকজনা হেকবা কমিটিক তং তনাই রক রমিনেতে বরনো মাকাং ফনুকে এক্সপোজ খাইগেতে আ মাকাং ফনুং মানি এক্সপোজ খাইমেনি আ বিদুংকে সিনি ইয়াগো সকপেকো জরিসে সিনি ইয়াগো সকপেকে সংদরনো আপডেট দুইনে লগলগিনো তবেকে সং কাইসা কংনা কসার নাইথিং নো বুয়া বুয়াকে निजिनि साजुनो Agartala रग तलाङै बेसकां लामो जाते सक्सेसफुल अंगना जातके परितनि माने हेलिबा माने बेसकांनो सामो कामरक पनो अंगि मानो हने yang a besar jegle alkachala baise chepek single tertam sanaba tegesa kok botong gobang mate buma bufa para amchai tongone te samong khainai je mamani nijini besa botinyo suba khori tong hekebas buni nogo hajira khainai rang rok chalugui tong hediba a besa jog pori rokhni yangle a besa jegle iPhone paina bagise yango alka bosongni salabaiti chepek na thang tongke single tam sanaba a je iPhone paimani reason kete tam sa Instagram o khikro kolei bisma kolei video khainani phonukti phungati khainani abono sangne sanai sing jenugo abono sau taboksini video nugui kobangma bosongni boromte singno sajagia hekaba hamero wansuk tong magana sing je kobi abono sau jodi se sing belai koklai samani a kokrongna sayangke nakajidi amsung sing sanai tobeke singbo asundile o video no sramya jeta next generation chirai rok taono mane all rok phano pore thangmanote jara tabu present poritonoi rok chara chikon rok le tam sranglai omhai video rok nugui salbrum tabuni o jorogo je kono social media ni khulungna se ko kari ke tangi hinmale abo legend oke agino bujis paikenate phunukti phungeti rok tam jani rok po single kunfan bo saiminja o belakhenate jeta Agartala o hekba manjangmani je sak phanla thanginai a jaga o iPhone ring tong ro khana karok nai gobangma borono sai tong laike i tobo khana ka norong bo o video no phone laike sai mana joto buji manai abro norong ni family bai o video no amsek share khaina ke ba khadi norong ni sa khaya ka ba khaya he diba tamsek abuya tobeke jodi sedrong share khaimanga ke to belanyo chamani kok lastimai sepono he diba jara borong bini besabotino bujogi toni manai jat je tongmani je abobanyo tongdi he diba tangi ningle ajago sak phalna thangi ba haike manjogi tongoi belakeno singmong kotor aja jak tabuk ge omti borono tabuk karak mazara tadar jengno rojagi abato sing saiminya ge te tam sanaba tabuk dunia rogo belakeno wana masi jate kma jagarogno purna thango Bangalore ni joto jagarogno te ajagao sak tong thorokse tongi marobo sungnoka ge jodi sidrogo bitno sajak tongke like te set khadi joto borokbano kerengri disini video no gedno bo comment tamo khaikalang musung khaikalang li sini teamni phajite single kaisa kono sanai te chepek geso tinni o video no on jaga nara lasinai te hambai no video nai naime no video pulan theka pare joti name bagai di prasa ai lokteng o video ni clip kisa nai nai hambai यो करो एक्सपोज करो जैसे सिंगर आगे जाओ सर लेकिन सर मैंने पिछले 6-7 दिन से मैं घूम रहा हूँ आप 4 दिन बाद सर इतना तो कपड़े दो स्टाफ दो कांस्टेबल भेजे हैं ठीक है हमारे एक सोशल वर्कर है